Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Long live, long live. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar. Belai hambai chini media rokno. Actually, tini chwng thana o phaimani karon khe bono chini amchaio chwng tong kwchangni boyar narwknani bagwi, hai khe shanti shrinkhola jeta hwnmani, law and order rok thik tongnani bagwino chwng tini thana o phaikha. Chini Lampra Chomni ni simi chwng oro rally khai phailaikha. Actually, norok jotono khna khna, di borokni phungni simi khna khna. Chini area o uram uram omtingo kisu kisu miscreants rok, kisu kisu gunda bahini rok, kisu party ni mung nawi gunda bahini rok chini area o, Takarjala area o prai maje maje, mane, ekta area o uttejona srishti khainani protek bono choli tongo. Hingkhe oborokno thik khainani bagwi chini amchaini lukurok mo kha sajago chwng. Takarjala area mo wngkha chini boroni ekdom area. Oro jodi chwng santi kwrwi hwnkha hwnkhe, oro chwng dopha bai dopha bulai lai hwnkha hwnkhe, dopha bai dopha chwng oro kok banglai tong hwnkhe chini public rok jotono kha sajago. Chwng amoni bagwi tini thana o phaiwi chwng bono sapaikha jeta oro peace and harmony, hai khe santi shrinkhola tongnani bagwi tong kwchang boyar tongna nangnai, oro chwng koyekjona tini FIR bo khaipaikha. Oborok sob somoi chini o jaga o phaiwi ekta sob somoi atongko srishti khainai. Miya horo thangnai horo je chini takhuk Budiram Mothurkhoni Amarani amchaio horni prai 10ta, 10ta 10 omo hai thangwi bombing khaikha, bom khitarikha. Hwnkhe bom khitarwi borok yang twi kharwi thangkha. Hwnkhe area o praino horo khe chuak nunglaio, kebono tana naio, kebono holong khitaro, kebo nogo thangwi it khitaro, pati khitaro, omtwino ekta choli tongo. Hwnkhe chwng aborokno sinio, aborokni mungwi chwng tini oro thana o kisa FIR bo khaipaikha. Oborokno daki daki arrest ma khainai. Chwng obo omtwi ya hwnkha khe amchaini lukurok teibo jolijagwi tongo, amchaini lukurok ongkharna bagwi ready tongo. Chwng tubu sakha, chwng thana babu rok bai kok salai naigeno, tini oro SDB tongo, additional SP tongo, chwng borok kaham khe borokno sai khna rikha, jeta takisa incident ni kok, takisa incident kok ma sanaikha. Miya Jompuijala o BJP party ni kaisa bazar soba tongo. O bazar soba o naki Tipra Motha rok thangwi attack khaikha, Tipra Motha rok thangwi naki buikha, hamni ekdom mane tini omo actually NBCC o tongmani. Omo tabo chwng ang MLA wngmani yagulo mane mukhyamantri bai kok salaiwi chini NBCC rokno chithi swiwi RD, PW department no kok salaiwi tabo PWD o hand over khaimani yagulo omo already tender process pai thangkha. Hwnkhe omo wngnai, omo jothesto wngnai. Aswk din CPM rok khai thangkha, omo CPM somoyo NBCC ni samung khaimani low quality khai obo hand over khaimani wngkha. Thangnai BJP IPFT sorkar tongwi thangkha, kintu kuno current phano borok o lama aphuru bo hamya, kintu kuno khaijakya. Tabuk ang MLA wngmani yagulo ang omo jothesto chatiyogwi tongo, ebong omo almost done hai se. Hwnkhe public no ang sana muchungo social media rogo lamani onek kok koso. Ang sana muchungo obo norok chinta ta khaidi, obo wngwi thanai, watwi thakhai no obo suru wngwi thangsi. Sir, Jompuijala ki bazar baimani, abo ki kubui da bai? Ang tei saka, ba Jompuijala o kuno incident wngya, abo norok to nukho namya, norok bo to thangwi naikhe na. Ar kebo oro SP no chwng saka, additional SP no saka, ebong jara news oro tong, local tongnai rok, police ni goinda report hoite bo rohorkha, oro kuno amtwi incident wngya. Ar norok no nukha ba sala, Jompuijala bazar thang kuno swbaijakha, ba chair kaisa baikha, ba kebo borok bujakha, amtwi gotona kwskil, tamno obo false ekta. Tamno obo kaisa chokranto choli tongo, jeta Tipra Motha rok BJP rokno attack khaio hinwi borok ekta public o sorai chini ha nam hamya khainani bagwi ekta chokranto borok choli tongo, amtwi kuno incident kwrwi o. Hambai. Channel hintu kwbangma social media rogo chwng nugo. Obo sompurno mitha. Tamoni bagwi hinmale chwng saimankha jeta je a cherai miya khoroksa bujakha hinwi khanao. Abo gotona tamo? Actually bo chini o amchaini ya. Unknown person borok phaiwi bo naki o chini party office gana o, block gana o thangwi video chak chagwi tongo buino. Hwnkhe bo chini a cherai rok bai swngjakha na tamoni video chak, tamoni bai nwng omtwi khai. Kok kata kata kisa misa wngkha na. Hwnkhe borok sao, chwng lo last o khnakha bo Jompuijala bazaro BJP ni bazar soba o phai wngkha na. Actually bazar soba se phai wngkha, bazar soba bai block mora to prai 3 kilometer kai tongo. Hwnkhe bo aro tamo khainani kok tongba? Bo to bazar soba se phaikhe bazar soba thani chinta ma phorti ba. Chwng aro kebo kasonani proshno kwrwi. Karon democracy o jotono party khai mano, joto party hamjak mano, program khai mano. Oborokno tei chini kuno apotti kwrwi. Hwnkhe omono mis jeta, false jeta news rohorwi tongmani, oborok chwng belai condemn khaio actually. Hwnkhe tini chwng oro phai sok paikha chini, oro chini YTF ni president, borok gwnang Suraj tongo, block president borok gwnang Arjun tongo, chini YTF ni block ni president Takasbani tongo, chini BJS tongo, tei TW ni president tongo, tei chini bini secretary rok tongo. Hwnkhe omorok ekta chwng false rokno santi tonani bagwino tini chwng o thana o phailaimani karon. Hwnkhe ta kaisa chwng nukha jeta BJP rokni jeta oro nukha jeta World Indigenous Day no twiwi borok kaisa bazar soba khainai, area o prochar khainai. Kintu miyani je prochar o nukmani, kunu World Indigenous aro kunu word kwrwi, theme kunu kwrwi, sui Tipra Motha no kunani bagwi borok phaio. Actually ang miya kaisa belai hasso kwrwngjak. BJP ni khoroksa neta, state general secretary. Oro Jompuijala bachai sao, o je Jompuijala lama, obo TTADC area kwrwi khobjakya da, TTADC area o tangwi development khaiya, o lama tangwi development khaiya, bo kaisa speech o ang nukha. Actually ang bono sana muchungo, omo ekta hasso kor actually. O je lama obo saboni, omo state PWD ni, state PWD sabo minister channel hintu kwbangma social media rogo chwng nugo. Hwnkhe obo sompurno mitha. Tamoni bagwi hinmale chwng saimankha jeta je a cherai miya khoroksa bujak kha hinwi khanao. Abo gotona tamo? Actually bo chini o amchaini ya. Unknown person borok phaiwi bo naki o chini party office gana o, block gana o thangwi video chak chagwi tongo buino. Hwnkhe bo chini a cherai rok bai swngjak khna tangwi ni video chak, tangwi ni omtwi khai. Khe kok kata kata kisa misa wng khna. Hwnkhe borok sao, chwng lo last o khna kha bo Jompuijala bazaro BJP ni bazar soba o phai wng khna. Hwnkhe actually bazar soba se phai wng kha. Bazar soba bai block mora to prai 3 kilometer kai tongo. Khe bo aro tam khainani kok tong ba? Bo to bazar soba se phai khe bazar soba o thani chinta ma apatti ba. Chwng aro kebo kasonani proshno kwrwi. Karon democracy o jotono party khai mano, joto party hamjak mano, program khai mano. Omorokno tei chini kuno apatti kwrwi. Hwnkhe omono mis jeta, false jeta news rohorwi tongmani, oborok chwng belai condemn khaio actually. Hwnkhe tini chwng oro phai sok paikha chini, oro chini YTF ni president, borok gwnang Suraj tongo, block president borok gwnang Arjun tongo, chini YTF ni block ni president Takasbani tongo, chini BJS tongo, tei TW ni president tongo, tei chini bini secretary rok tongo. Hwnkhe omorok ekta chwng false rokno santi tonani bagwino tini chwng o thana o phailaimani karon. Hwnkhe ta kaisa chwng nukha jeta BJP rokni jeta oro nukha jeta World Indigenous Day no twiwi borok kaisa bazar soba khainai, area o prochar khainai. Kintu miyani je prochar o nukmani, kunu World Indigenous aro kunu word kwrwi, theme kunu kwrwi, sui Tipra Motha no kunani bagwi borok phaio. Actually ang miya kaisa belai hasso kwrwngjak. BJP ni khoroksa neta, state general secretary. Oro Jompuijala bachai sao, o je Jompuijala lama, obo TTADC area kwrwi khobjakya da, TTADC area o tangwi development khaiya, o lama tangwi development khaiya, bo kaisa speech o ang nukha. Actually ang bono sana muchungo, omo ekta hasso kor actually. O je lama obo saboni, omo state PWD ni, state PWD sabo minister.